Kera omonto okoboko kwaye igoro iga. Teba we are the people. We are the people. Otonto oye. We are the people. Mbuya mono. Thank you. Otonto oye. Haya. Imekufa. Haya, one, two, one, two. Okay. Otonto oye. Ah, ah, rora omonto orange na Motonto oye. Beka okoboko igoro iga. Motonto hoye! Motonto hoye! Motonto hoye! Gaki tiga mborie, ninsabe amaabera ase engencho motonto ninka? Gose iga nonka? Bono ebinto bibere, ritang'ani ntagete mbakere mbuya mono. Mwasoka twacha gosimeka emete, emete igoro iga aaria egetunu, chiefs nabakeire mbuya mono abae emete narorire mwasimegete mbuya mono. Egento gia kabere, omong'ina oria Saumu kai are? Omong'ina okoagacha egekwerende eke. Aya, eh, ntagete ntebe ng'aki momboreri, echiro eye neye chimilioni ikomi chioka. Echiro tokoagacha maega aria milioni hamsini. Wednesday, Jumatano, moche motoke iga iga mokore public participation. Mwaroche igoro njarenge ase egazeti. Chichiro twakwana eserekari enene egatoa. Egento gia kabere, omochie oyo omotonto mbono oraboke gose okwe. Obokire? Abanto baminto, inche tindi korigereria magega, tinkorigereria magega. Nonya nekero bakaganeti ng'a mbache nka botuko kong'enta. Abanto baminto noo more? Gaki mokobori narari baraetere? Tiga ndabori. Makweri ki totarakwa onye obotaka bwatoitire bwatokorire? Abanto baminto, nkaga obuya ng'a iga mbonchari na bobasi na bomachoge. Abanto aba noo twanserete amo iga, egento gioka narire eira, esigusi engima, chiwodi 45. Egasi ngokora ande mpaka amaraika igoro agoke. Ebitina ebi moigwete bakonyakwoga, aba nabanto bakorete egasi y'embeo baganeti mbaakane ase egasi batakorete. Gaki mwanche nkore ebikori ebio? Emekoro eye yonsi pi eyende ng'a etagete ebe ase legal team. Abanto, onye nkwanya kogenda noe nkoti, ng'aki ndakoe egasi y'ogokora ebiina? Tiga ntebe iga, ntogenderete govumilia, genderera govumilia, lakini ndiro egocha goika totebe enough is what? Enough. Ntagete mbasabe mwensi, kogosaa omwao, ekero gwasoire gwatosabera. Ebibaga ebire ebinge bibwate mpaka chibunduki aiga, ebiamobogetie omomura oyomo, omomura oyo ase engencho are ang'e nainche, bakamong'enta. Bagaita oyonde bosongo ekero abegete etishati yane. Manya ng'aki abanto babwate endamwamu eng'ana inaki. Abanto baminto, taete mbasabe ase ogwancha kwaino mwensi, mwensi, moboke mobeke amato igoro, kibagenderete gotorama tobasabere. Ere egocha koba bobe pi, nabo togosaba ritang'ani, eria kabere, eria gatato, eria kane aroyo, yaya. Nonye Yeso ekero asoete ekanisa ime nabasaberete? Ntaete ng'akere abaheshimiwa, omweshimiwa Sambo, tiga mbatebi, tiga goita Sambo, tiga mbatebi ng'a tindakora kende gionsi, epaara eria yabekwa iga aria, eigete iga aria egakwera ng'umbu aria. Gose nabo ere igo? Para ng'umbu eye, keng'umbu eke tekoreti ki? Teiyo. Eye, eye eyene nekoenda iga, eye ne eya national government. Onye ndiri abajumbe aba bakwoga bagende babori Ruto ng'a kera terakora epara kanga tokoigwa buya. Ng'aki baraanse ng'a esegi ninche bakorwania? Barabwo mbari kondenda. Abanto bakondenda naba MCA. Nabo bwente korora nkore egasi. Ntagete go promise epara baria bari more iga iga ekeng'umbu eke, ekiagera iga no no mbwente ngosokera, rimo nasokera iga, epara chiria nkorosia inde chionsi chibe moyo. Inde mpaka esoe enyang'iti rogoro. Toigwanaine? Chitaya chirie omweshimiwa Ombati akwana, chiganye. Ngaiga nero ne State House enke. Mogwancha ebe buya? Ee. Naende ntaete mobe nainwe abang'aini. Baria mogokora ebiashara, ntaete omonto ogenda bwoyia amananasi nonya nkorwa mogonga rogoro, kwabeka amananasi iga, aba mori korora chigari chinyinge chigoeta igaa? Rinanasi ki roro, nonya noria okoonia engoko. Abanto aba bane bonsi ntaete ng'a nabatebie ekero bachire, mogoika motonto gora engoko. Ee, naende bagora rigori richiete igoro. Emesi buna eri bagora bakora ki? Echiira eye lasima ebe moyo. More tayari? Baria mobwate buna riyenga mobwate ebucheri, abanto bagore enyama iga iga, bagenda nero. Mogwancha boigo? Nkasuneka, nero nkoba ere moyo. Tiga mbatebi, esi bono mbarusie chianga batare getirianda, baoge ki? Ninche omogabane ase emiaka erenga? Etano. Ikomi. Ikomi motagete? Abanto baminto, abanto ba Gusii engima, inche ntagete go promise Kisii iga iga, ntori ntori gochi korauna bwoba, emekoro ero naba omojumbe, naba ng'o, mabera takoreti ki? Taiyo. Abayambe ayio bakure? Ee. Intwe tiga nkorwana tore esegi ere engiya gochia motwe iga yokorera abanto baito amagenderero. Period. Moboa. Mbababwata, inche ninde tayari, nabo nkorusia abanto abwo ime, mogosibu, nabo ngoakana ebond, kogokwa, nabo togogotindeka buna eshujaa, nonya noria okwete, nonya noria baitete. Abana baye nkobarenda tore, lakini lazima haki etumekwe, ntori gochi gwancha. Ekiagera ninyigwete ekiombe nkere ororo giatebigwe ng'a geite abanto batato, obwoba bosoe abanto, bwoba mbori gotosoa, bwoba mbori gotosoa. Nabo ogotara ogwe okwe, nabo gwakwa risasi okwe, nabo oko nabo ogochia koragera okwe. Igo banto bwoba mboiyo tokoonerigwa. Simba abasikari ba JSU, moboete JSU iga? Ng'a oo ntoche kogenda tore botuko Simba, Tiga bachiche, nkobatebia ng'a bache mogaso mbache botuko. Mogwancha bache mogaso tari botuko? Ee bono. Mware Abamisiri. Ebibago bioka nabio bigocha botuko. Onde bwensi otagete achiche mogaso tokwane egento aganeti togende. Ntaete nkorere iga agwo, nkobasaba echira eye lazima ere. Toigwanaine? Echira enkoera ere. Abanto baria be chikamera nataka mo morarusie chikamera bono nkwane ekegusii kia motonto.